Hur. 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 Hvað. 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 Þægilegt. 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 Vinsamlegast. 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 Hæð. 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 Brjóta. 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 Hækkaði. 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 Mun. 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 Afhýða. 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 Orsök. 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 Hugur. Hugur. Hvað. Hvað. Þægilegt. Þægilegt. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Hæð. Hæð. Brjóta. Brjóta. Hækkaði. Hækkaði. Mun. Mun. Afhýða. Afhýða. Orsök. Orsök. Eldhús. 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 Poca. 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 Stutt. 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 Tungu. Tungu. Tungu.
Tungu. Nemandi. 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 Sjötta stöð Nútíma Hátt Nó Eldrús Eldrús Póka Póka Stutt. Stutt. Tungu. Tungu. Nemandi. Nemandi. Sjötta. Sjötta. Stöð Stöð Nútíma Nútíma Hátt Hátt Nó Nó Almennt. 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 Mæta. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Verða. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Skál. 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 Láta. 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 Fela. Fela.
Fella. Fella. Tvisvar. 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 Rúm. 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 Almennt. Almennt. Mæta. Mæta. Taka eftir. Taka eftir. Verða. Verða. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Skál. Skál. Láta. Láta. Fella. Fella. Tvisvar. Tvisvar. Rúm. Rúm. Ekkert. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Saltur. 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 Háskóli. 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 Kolkrabba. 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 Þjóta. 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 Blokk. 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 Standa. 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 Seja. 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 Annað. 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 Ekkert. Ekkert. Á bak við. Á bak við. Saltur.
Saltur. Háskóli. Háskóli. Kolkrabba. Kolkrabba. Þjóta. Þjóta. Blokk. Blokk. Standa. Standa. Segja. Segja. Annað. Annað. Þakka. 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 Enga aðila. Enga aðila. Enga aðila. Enga aðila. Hrópa. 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 Annar. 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 Ennþá. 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 Hugrekki. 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 Aftur. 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 Heimurinn. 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 Tár. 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 Má. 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 Þakka. Þakka. Enga aðila. Enga aðila. Hrópa. Hrópa. Annar. Annar. Ennþá. Ennþá. Hugrekki. Hugrekki. Aftur. Aftur. Heimurinn. Heimurinn. Tár. Tár. Má. Má.
Þetta. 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 Undarlegt. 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 Vandræðalegur. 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 Traust. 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 Vilt. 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 Orðabók. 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 Veit. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Setning. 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 Sópa. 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 Þetta. Þetta. Undarlegt. Undarlegt. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Traust. Traust. Vilt. Vilt. Orðabók. Orðabók. Veit. Veit. Hér að framan. Hér að framan. Setning. Setning. Sópa. Sópa. Virðast. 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 Læsa. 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 Verkfræðingur. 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 Festa. Festa. Festa.
Festa. Skák. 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 Rúlla. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Skilja. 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 Undra. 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 Sapp. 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 Virðast. Virðast. Læsa. Læsa. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Festa. Festa. Skák. Skák. Rúlla. Rúlla. Við hliðin á. Við hliðin á. Skilja. Skilja. Undra. Undra. Sapp. Sapp. Finna. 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 Lífið. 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 Vitlaus. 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 Súr. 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 Venja. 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 Slæmt. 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 Lesa. Lesa.
Lesa. Lesa. Par. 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 Þorp. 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 Finna. Finna. Lífið. Lífið. Vitlaus. Vitlaus. Súr. Súr. Venja. Venja. Slæmt. Slæmt. Lesa. Lesa. Par. Par. Þorp. Þorp. Grínisti. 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 Kóróna. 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 Slétt. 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 Þótt. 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 Olja. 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 Fyrirtæki. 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 Sulta. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Lengra. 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 Löngun. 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 Grínisti. Grínisti. Kóróna. Kóróna. Slétt.
Rétt. Þótt. Þótt. Olja. Olja. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Sulta. Sulta. Ruggla saman. Ruggla saman. Lengra. Lengra. Löngun. Löngun. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Magaverkur. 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 Strax. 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 Engill. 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 Þjóna. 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 Leyfa. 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 Teiknimynd. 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 Bíta. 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 Leigubíl. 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 Á milli. Á milli. Magaverkur. Magaverkur. Strax. Strax. Engill. Engill. Þjóna. Þjóna. Leyfa. Leyfa. Teiknimynd. Teiknimynd. Bíta. Bíta. Leigubíl. Leigubíl.
Sjönta. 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 Stemma. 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 Hellir. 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 Vista. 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 Para. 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 Augljóslega. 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 Ferð. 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 Fingur. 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 Ellefta. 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 Sólríka. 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 Sjönda. Sjönda. Stemma. Stemma. Hellir. Hellir. Vista. Vista. Para. Para. Augljóslega. Augljóslega. Ferð. Ferð. Fingur. Fingur. Ellefta. Ellefta. Sólríka. Sólríka. Sapna. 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 Notæft. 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 Hækka. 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 Neta. Neta. Neta.
Neta. Eida. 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 Pinta. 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 Gjöf. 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 Gróft. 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 Öld. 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 Vakandi. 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 Sapna. Sapna. Nothæft. Nothæft. Hækka. Hækka. Neta. Neta. Eyða. Eyða. Pinta. Pinta. Gjöf. Gjöf. Gróft. Gróft. Öld. Öld. Vakandi. Vakandi. Telja. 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 Vasaklútur. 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 Vel. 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 Verður. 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 Bekknum. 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 Greiða. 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 Höndla. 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 Ótti. Ótti.
Ótti. Ótti. Bílskúr. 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 Strönd. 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 Telja. Telja. Vasaklútur. Vasaklútur. Vel. Vel. Verður. Verður. Bekknum. Bekknum. Greiða. Greiða. Höndla. Höndla. Ótti. Ótti. Bílskúr. Bílskúr. Strönd. Strönd. Opinber. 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 Án. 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 Takmörk. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Síðan. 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 Skjóta. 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 Leikhús. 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 Deila. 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 Bilen. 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 Flytja. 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 Opinber. Opinber. Án. Án. Takmörk.
Takmörk. Æfa sig. Æfa sig. Síðan. Síðan. Skjóta. Skjóta. Leikhús. Leikhús. Deila. Deila. Bilun. Bilun. Flytja. Flytja. Teikna. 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 Ungfrú. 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 Þeirra. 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 Undirrita. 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 Kartöflu. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Stærð. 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 Manneskja. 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 Tjá. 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 Herra. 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 Teikna. Teikna. Ungfrú. Ungfrú. Þeirra. Þeirra. Undirrita. Undirrita. Kartöflu. Kartöflu. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Stærð. Stærð. Manneskja. Manneskja. Tjá. Tjá. Herra. Herra.
Kettlingur. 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 Vandræði. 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 Hvers. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Duglegir. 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 Öðlast. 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 Berg. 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 Frumskógur. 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 Starf. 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 Fyrirgefningu. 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 Kettlingur. Kettlingur. Vandræði. Vandræði. Hvers. Hvers. Búa til. Búa til. Duglegir. Duglegir. Öðlast. Öðlast. Frumskógur. Frumskógur. Starf. Starf. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Hrættur. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Nefna. Nefna. Nefna.
Nefna. Borð. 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 Heiðarlegur. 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 Bið. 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 Örlítið. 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 Friður. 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 Útskrifast. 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 Koma inn. Koma inn. Hrættur. Hrættur. Á meðan. Á meðan. Nefna. Nefna. Borð. Borð. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Bið. Bið. Örlítið. Örlítið. Friður. Friður. Útskrifast. Útskrifast. Reiður. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Aldrei. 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 Líka. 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 Sixalkalina. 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 Dagsetning. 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 Kæru. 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 Back. Back.
Back. Back. Vinna. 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 Nema. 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 Reyður. Reyður. Hver sem er. Hver sem er. Aldrei. Aldrei. Líka. Líka. Sixalkalína. Sixalkalína. Dagsetning. Dagsetning. Kæru. Kæru. Back. Back. Vinna. Vinna. Nema. Nema. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Uppáhalds. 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 Jafnvel. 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 Vatnið. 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 Þörf. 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 Kasta. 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 Sviði. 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 Sundl. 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 Dauður. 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 Áhugamál. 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 Í gegnum. Í gegnum. Uppáhalds. Uppáhalds. Jafnvel.
Jafnvel. Vatnið. Vatnið. Þörf. Þörf. Kasta. Kasta. Sviði. Sviði. Sundl. Sundl. Dauður. Dauður. Áhugamál. Áhugamál. Hættulegt. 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 Erfitt. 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 Hringur. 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 Nokkrir. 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 Viðgerð. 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 Hugsa. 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 Ljóð. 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 Miðja. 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 Áhugavert. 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 Annar. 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 Hættulegt. Hættulegt. Erfitt. Erfitt. Hringur. Hringur. Nokkrir. Nokkrir. Viðgerð. Viðgerð. Hugsa. Hugsa. Ljóð. Ljóð. Miðja. Miðja. Áhugavert. Áhugavert. Annar. Annar.
í kring í kring í kring í kring pakki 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 framboð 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 tegund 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 gott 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 reglíf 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 klárt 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 súkkulaði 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 sársauki í kring í kring pakki pakki framboð framboð tegund tegund gott gott reglíf reglíf klárt klárt súkkulaði súkkulaði sársauki kraftaverk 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 neita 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 blása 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 Petra. Petra. Petra.
Betra. Sirkus. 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 Höfuðverkur. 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 Flugmaður. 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 Trubla. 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 Skína. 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 Bráð. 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 Kraftaverk. Kraftaverk. Neita. Neita. Blása. Blása. Betra. Betra. Sirkus. Sirkus. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Flugmaður. Flugmaður. Trubla. Trubla. Skína. Skína. Bráð. Bráð. Ríkur. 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 Saga. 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 Hata. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Bítu. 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 Ræðu. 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 Endurheimta. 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 Baðherbergi. Baðherbergi.
Baðherbergi. Baðherbergi. Fortíð. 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 Gefa. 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 Ríkur. Ríkur. Saga. Saga. Hata. Hata. Breiða út. Breiða út. Bíddu. Bíddu. Ræðu. Ræðu. Endurheimta. Endurheimta. Baðherbergi. Baðherbergi. Fortíð. Fortíð. Gefa. Gefa. Uppskeru. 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 Sem. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Peninga. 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 Snyrtilegur. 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 Pósthús. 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 Fljótur. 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 Passa. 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 Blóð. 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 Sitja. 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 Uppskeru. Uppskeru. Sem. Sem. Annað hvort.
Annað hvort. Peninga. Peninga. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Pósthús. Pósthús. Fljótur. Fljótur. Passa. Passa. Blóð. Blóð. Sitja. Sitja. Nágranni. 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 Eitthvað. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Þvottahús. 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 Diskur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Franska. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Virðingu. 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 Stykki. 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 Nágranni. Nágranni. Eitthvað. Eitthvað. Koma með. Koma með. Þvottahús. Þvottahús. Diskur. Diskur. Nú þegar. Nú þegar. Franska. Franska. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Virðingu. Virðingu. Stykki. Stykki.
Áætlun. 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 Hræðinlegt. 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 Úti. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Ódýr. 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 Myrkur. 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 Móta. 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 Varlega. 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 Keppninni. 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 Einmana. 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 Áætlun. Áætlun. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Úti. Úti. Flýttu þér. Flýttu þér. Ódýr. Ódýr. Myrkur. Myrkur. Móta. Móta. Varlega. Varlega. Keppninni. Keppninni. Einmana. Einmana. Giftast. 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 Himinn. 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 Erlendum. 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 Búast. Búast. Búast.
Búast. Veltu. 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 Áttunda. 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 Áhorfendur. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Innihalda. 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 Mikilvægt. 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 Giftast. Giftast. Himinn. Himinn. Erlendum. Erlendum. Búast. Búast. Veltu. Veltu. Áttunda. Áttunda. Áhorfendur. Áhorfendur. Hvers vegna? Hvers vegna? Innihalda. Innihalda. Mikilvægt. Mikilvægt. Úlfur. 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 Dagblað. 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 Greiði. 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 Hlusta. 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 Vísindi. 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 Tjörn. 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 Öðruvísi. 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 Allavega. Allavega.
Allavega. Allavega. Fær. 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 Inngangur. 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 Úlfur. Úlfur. Dagblað. Dagblað. Greiði. Greiði. Hlusta. Hlusta. Vísindi. Vísindi. Tjörn. Tjörn. Öðruvísi. Öðruvísi. Allavega. Allavega. Fær. Fær. Inngangur. Inngangur. Mæla. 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 Byggja. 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 Japanska. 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 Hiti. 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 Fljótlega. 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 Tungumál. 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 Mynd. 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 Tölva. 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 Sandur. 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 Draga. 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 Mæla. Mæla. Byggja. Byggja. Japanska.
Japanska. Hiti. Hiti. Fljótlega. Fljótlega. Tungumál. Tungumál. Mynd. Mynd. Tölva. Tölva. Sandur. Sandur. Draga. Draga. Bænum. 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 Umönnun. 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 Hönnuður. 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 Augnablik. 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 Þyrla. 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 Bæði. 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 Mikill. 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 Sætur. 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 Sveifla. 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 Hamar. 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 Bænum. Bænum. Umönnun. Umönnun. Hönnuður. Hönnuður. Augnablik. Augnablik. Þyrla. Þyrla. Bæði. Bæði. Mikill. Mikill. Sætur. Sætur. Sveifla. Sveifla. Hamar. Hamar.
fá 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 verð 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 kvarta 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 til hamingju með það til hamingju með það til hamingju með það til hamingju með það sigla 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 höfuðborg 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 ungur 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 skríða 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 hljóður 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 fljótt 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 fá fá verð verð kvarta kvarta til hamingju með það til hamingju með það sigla sigla höfuðborg höfuðborg ungur ungur skríða skríða hljóður hljóður fljótt fljótt viss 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 einu sinni einu sinni einu sinni half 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 fylgja fylgja fylgja
Fylgja. Kastala. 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 Útskýra. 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 Eyja. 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 Mars. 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 Þjófur. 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 Aðeins. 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 Viss. Viss. Einu sinni. Einu sinni. Haf. Haf. Fylgja. Fylgja. Kastala. Kastala. Útskýra. Útskýra. Eyja. Eyja. Mars. Mars. Þjófur. Þjófur. Aðeins. Aðeins. Verkfall. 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 Bitur. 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 Heyra. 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 Sleppa. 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 Hávar. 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 Fjara. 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 Happen. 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 Frægur. Frægur.
Frægur. Frægur. Lína. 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 Eiga. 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 Verkfall. Verkfall. Bitur. Bitur. Heyra. Heyra. Sleppa. Sleppa. Hávar. Hávar. Fjara. Fjara. Heppin. Heppin. Frægur. Frægur. Lína. Lína. Eiga. Eiga. Meða. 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 Inni. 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 Skipstjóri. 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 Alltaf. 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 Hillu. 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 Oft. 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 Svangur. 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 Þreyttur. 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 Fullkomin. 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 Sölu. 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 Meða. Meða. Inni. Inni. Skipstjóri.
Skipstjóri. Alltaf. Alltaf. Hillu. Hillu. Oft. Oft. Svangur. Svangur. Þreyttur. Þreyttur. Fullkomin. Fullkomin. Sölu. Sölu. Nagli. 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 Engin. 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 Fagna. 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 Saman. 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 Skipta. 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 Jarðvegur. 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 Sýna. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Afrita. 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 Ljúfengur. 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 Nagli. Nagli. Engin. Engin. Fagna. Fagna. Saman. Saman. Skipta. Skipta. Jarðvegur. Jarðvegur. Sýna. Sýna. Taka þátt. Taka þátt. Afrita. Afrita. Ljúfengur. Ljúfengur.
Íkorna. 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 Rífast. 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 Klifra. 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 Velja. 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 Sprunga. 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 Sammála. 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 Bath. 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 Sova. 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 Free. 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 Snjalt. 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 Íkorna. Íkorna. Rífast. Rífast. Klifra. Klifra. Velja. Velja. Sprunga. Sprunga. Sammála. Sammála. Bað. Bað. Sofa. Sofa. Frí. Frí. Snjallt. Snjallt. Dónalegur. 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 Svo. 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 Lif. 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 Markmið. Markmið. Markmið.
Markmið. Gott. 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 Einhver. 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 Skref. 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 Hver. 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 Höll. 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 Fjórðungur. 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 Dónalegur. Dónalegur. Svo. Svo. Lif. Lif. Markmið. Markmið. Gott. Gott. Einhver. Einhver. Skref. Skref. Hver. Hver. Höll. Höll. Fjórðungur. Fjórðungur. Hnerra. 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 Kynna. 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 Rólegur. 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 Fylla. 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 Björt. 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 Kínverska. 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 Andstæða. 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 Hvar. Hvar.
Hvar. Hvar. Foreldrar. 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 Neitt. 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 Nærra. Nærra. Kynna. Kynna. Rólegur. Rólegur. Fylla. Fylla. Björt. Björt. Kínverska. Kínverska. Andstæða. Andstæða. Hvar. Hvar. Foreldrar. Foreldrar. Neitt. Neitt. Lána. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Kenna. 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 Hefðbundin. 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 Daglega. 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 Klóra. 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 Tannkrem. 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 Matvöruverslun. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kúla. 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 Lána. Lána. Halda áfram. Halda áfram. Kenna.
Kenna. Hefðbundin. Hefðbundin. Daglega. Daglega. Klóra. Klóra. Tannkrem. Tannkrem. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Kveikja á. Kveikja á. Kúla. Kúla. Meðal. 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 Knúsa. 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 Fjársjóður. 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 Tannpína. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Venjulega. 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 Fjórða. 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 Lá. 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 Vekkur. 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 Vondur. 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 Meðal. Meðal. Knúsa. Knúsa. Fjársjóður. Fjársjóður. Tannpína. Tannpína. Í uppnámi. Í uppnámi. Venjulega. Venjulega. Fjórða. Fjórða. Lá. Lá. Vekkur. Vekkur. Vondur. Vondur.
Klæðast. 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 Ævintýri. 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 Ýmsar. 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 Halda. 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 Skáp. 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 Mest. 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 Munur. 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 Feimin. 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 Trúa. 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 Könguló. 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 Klæðast. Klæðast. Ævintýri. Ævintýri. Ýmsar. Ýmsar. Halda. Halda. Skáp. Skáp. Mest. Mest. Munur. Munur. Feimin. Feimin. Trúa. Trúa. Könguló. Könguló. En. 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 Málmur. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Gras. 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 Heimskur. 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 Krukku. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Rík. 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 Gæti. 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 En. En. Málmur. Málmur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Gras. Gras. Heimskur. Heimskur. Krukku. Krukku. Fara framhjá. Fara framhjá. Rík. Rík. Gæti. Gæti. Fyrst. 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 Rétt. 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 Lím. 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 Flýja. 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 Olósk. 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 Biomint. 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 Sjúkrabíll. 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 Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur.
Vinkjartlegur. Vinkjartlegur. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Latur. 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 Fyrst. Fyrst. Rétt. Rétt. Lím. Lím. Flýja. Flýja. Ósk. Ósk. Bíómynd. Bíómynd. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Vinkjartlegur. Vinkjartlegur. Skiptast á. Skiptast á. Latur. Latur. Mikið. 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 Taka. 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 Krakki. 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 Körfubolti. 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 Kjósa. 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 F. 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 Ita. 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 Hreyfing. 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 Met. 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 Jól. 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 Mikið. Mikið. Taka. Taka. Krakki.
Krakki. Körfubolti. Körfubolti. Kjósa. Kjósa. F. F. Ýta. Ýta. Hreyfing. Hreyfing. Met. Met. Jól. Jól. Alveg. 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 Efni. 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 Gleyma. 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 Leiðilegur. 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 Ferðast. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Vaxa. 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 Röð. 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 Slys. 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 Tilhera. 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 Alveg. Alveg. Efni. Efni. Gleyma. Gleyma. Leiðilegur. Leiðilegur. Ferðast. Ferðast. Reiðu fé. Reiðu fé. Vaxa. Vaxa. Röð. Röð. Slys. Slys. Tilheyra. Tilheyra.
Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Hunsa. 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 Alvöru. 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 Hált. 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 Dýrmætur. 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 Þungur. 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 Gönguferðir. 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 Hósti. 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 Útsýni. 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 Markaður. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Hunsa. Hunsa. Alvöru. Alvöru. Hált. Hált. Dýrmætur. Dýrmætur. Þungur. Þungur. Gönguferðir. Gönguferðir. Hósti. Hósti. Útsýni. Útsýni. Markaður. Markaður.